Nid dim ond gwerthfawrogi hanes sy'n gwneud ein treftadaeth yn un arbennig, ond y traddodiad byw o drosglwyddo ei syniadau, ei canfyddiadau a'i gobeithion. Ers pan sefydlwyd y cymunedau cyntaf yma, mae'r tir hwn wedi corddi syniadau, creu daliadau. Mae hyn wedi ddal mewn cerddi a hen gelfyddyd trin geiriau, y beirdd yn mydryddu am orchestion ddoe ac ymdrechion heddiw wrth deithio o le i le, wrth i hunaniaeth diwylliannol dyfu. Felly y cryfhaodd yr un iaith sy'n fynegiant i'r awen a chofnodwyd y llenyddiaeth hon ar femrynau. Mae ôl traed y Pererinion Cristnogol yn drwm ar y fro, gyda theithwyr yn dod yma o bell i gerdded y llwybrau a chwilio am heddwch. Roedd eraill yn dilyn ffordd y Pererinion drwy'r gogledd, sy'n cychwyn ar y ffin a Lloegr a dod drwy'r Gwytherin ar ôl wen cyn troi am yr arfordir ym Mhenmaen Mawr. Cychwynnau rhai o Eglwys Gadeiriol Bangor a sefydlwyd yn y 6ed ganrif ar dir a roddwyd gan un o frenhinoedd hynafol Gwynedd. O ble bynnag y deuant, byddent yn galw heibio cysegyrfan Beino Sant yng Nghlynnog Fawr. Cyn cwblhau'r daith ar Enlli, Ynys y Saint.